Эздийча гӀалгӀай къаман иман диллача хана денз дукха дийша Ӏаламнах хиннаб. Дукхачар цӀераш заманца яхе сай, цар хьабенна никъ бахьан долаш. Дунен Ӏилма а, дин тӀакхувш а хила воагӀа моллагӀа вола бусалба саг. ХӀаьта ГӀийренаькъан Хати-Мухьмад цу могӀарех саг хиннав. Даим ламаз-марха долаш, нахаца барт болаш, шийна ховр наха дӀахьалхадоахаш къахьегаш хьавенав из. Эггара дикагӀвар ма аьннад Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Къуръан Ӏомадаь, из наха дӀахьехаш вар, Ӏилма Ӏомадар хьабоалаш бола пайда. Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, белгалбаьча тӀехьленна хьона болча кхаь балхах цхьа болх ба из, Ӏилма Ӏомадаь, из Ӏилма дӀахьехар. Из хьона цунах хьадоалаш дола пайда. Из шийна пайда хьаухаргболаш, из ховш волаш, из ший Ӏилма дийша хилар бахьан долаш, иштта болх моттиг яьй цо, шийна тӀехьле яьй цо цу хӀаман тӀа. ДӀахо дӀаболалуш укхун дезал а, укхун виӀий дезал ма бац, дезал са бац укхун. ХӀанз укх коа вай долча метте хьаьж баржа а, укхун воӀий Мусай дезал ба, вож дӀахо Башир, Ахьмад ва, укх коа. АгӀара а цунца шоай даь-дай хилар, чам хилар бахьан долаш, цу чама тӀа дӀа ца боалаш, бусалба дин гӀо эшача метте, маьждиге эше, хьужаре эше, моллагӀча эшаш долча гӀулакха хьаоттаб ераш, ламаз-марха да агӀар, шоай дезалга Къуръан Ӏомадайта дӀахо, иштта чам хӀама ба агӀар. Иштта цун берката тӀагӀолла дани хургдолаш да агӀар мел долаш дола хӀама. ХӀара хӀама Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, шоай хьадаьннача метте хьалдерза ма аьннадий, иштта шоай Ӏолам тӀа хьабоагӀаш хилар бахьан долаш, цу динцара чам дӀа ца боалаш ба ераш. ГӀийренаькъан Хати-Мухьмад ваьв 1896-ча шера Пхьилекъонгий-Юрта. Бера хана денз бусалба дин тӀакхувш хилара, дас-нанас селашка хьужаре деша вахийт из. ХӀаьта цу хана хьаз мо паргӀато хиннаяц, миччахьа ваха ва хала хиннад, дас-нанас дуачох, моллачох Ӏалашо еш, терко еш хиннай. Тхо хӀанз тхо боккхагӀчар хьадувцачох, цун да-нана йоккха ворда тӀа хӀама тӀаеттий, Ӏобахий, кӀаьнк цига деша вагӀача хана, хӀанз цун даи нанеи, са даь-да вий, цар даи нанеи тӀехьа болхло йоах, иштта гаьна вордаца Ӏобахий, тӀаккха месяцами цу хана дукха дешаш ма хиннабий, хӀанз мо иштта доацаш, дукха ха йоаккхаш хиннай цар. Иштта тӀехьа бахий, цар кӀира, ши кӀира доаккхаш хиннад, Ӏа тӀехьа бахий шоай дезалхочунга. КӀезига хӀама хьош, цига кӀезига зерташ деш, цӀагӀа боагӀаш. Иштта хьалхара цун дешар цига хиннад, дӀахо тӀаккха ший Ӏалам нахаца цхьана шоайла дӀа-хьа деже хьакъоаргдаьд цо ший дешар. ХӀанз санна паргӀато мичара царна цу хана чӀоагӀа цу динцара хӀама чӀоагӀа сутара вар из, ший мо могга цу дешарца цхьана чӀоагӀа дӀаваллалца даиман дешаш вар-кх из. Цхьацца цун хьакхухьар цун, цунна дагадоагӀаш цхьацца жайнаш, хӀамаш дахьар цун, дӀа-хьа телар цар дийшача наха. Хулий. Цхьаннахьара Ӏарбашкара наггахьа саг цӀавеча, хӀанз цунна дагадоагӀачох, цхьа совгӀаташ даже Ӏарбий да, абаш, хӀамаш, хӀанз диковинка мичай из, а цу хана еча, цхьа чӀоагӀа цецваьле, да, телевизораш мара кхы бӀаргаяйна йоацаш йола хӀама, иштта совгӀат дахьаш нах боагӀар цунна, хулий, тӀаккха цу юкъе жайнаш, хӀамаш дахьар. Да, уж геттара дӀа-хьа телаш, дийша нах чӀоагӀа лиза дора цар, лиза дора цар уж хӀамаш. Хати-Мухьмад тайп-тайпара метташ харцоленах язде ховш хиннав. Ӏарбий, эрсий, гӀалгӀай меттала йоазув долаш а хиннав из. Керттера хӀама дӀаяздеш, даим дневник леладаьд цо. Таханарча дийнахьа цо яздаь жайнаш а долаш да, дӀаяздеча хӀамашта тӀара хьаэца дукха хӀама да цу тӀа. Цо леладаь Къуръаш да, наха а дукха дӀа а деннад, уж латтараш санна. Цо леладаь хӀамаш да. Цу чу цо ший кулгаца яздаь дукха хӀамаш да. Ше яздаьд цо, ший кулгаца бусалба йоазув яздаь дукха хӀамаш да цу юкъе, каьхаташ да. Къуръан ший кулгаца яздаь Къуръан дац цун. Ше Ӏояздаь. Иштта цун лелаяь хӀамаш боча хеташ, хоза хеташ, оаха лелаеш а уж дукха еза, хоза хет. Дукха хӀама ше дӀаяздеш хинна ма хиннавий из, деррига цун журналаш да. Не то, что ше тха тайпан гаргара захалаш, дехьара-сехьара гаргара наха дӀаязбеш, чӀоагӀа записаш я цунга. А ше цу тӀа язъяь латт 899 год, вев, вев. Вар, валар, тӀаккха саг йоалаяр, масала, из доацаш, дукха да вай исторически оалий хӀамаш, дукха хӀама дӀаяздора цо, тӀаккха хӀанз Дукха хӀама айса аз Ӏодийшача цецвоалаш хӀамаш хул, Даьллахь, цу хана хинна хиннад-кх ер аьле, цхьацца дола хӀамаш хулий, тӀаккха цхьа дикка, цхьа доккхий хатараш ховш ма хулий вайна, малагӀа шераш хиннад, цхьа зӀамига дола хӀамаш хийла хӀанз да, там, ераш чубаьхка, дукха хӀамаш хул, Ӏодийшача цецвоалаш дӀаяздаьд. Нахаца кӀаьда Ӏимерза хилар бусалба сага куц да. ХӀаьта Махьмада къаьстта деза леладаьд из гӀулакх. Ший гӀулакх кӀалдита, наха эшар доацар фуд хьожаш къахьегаш хиннав из. Дика саг вар, наьха гӀулакха чӀоагӀа латташ саг вар, дукха машенаш тӀакхувлаш, дӀакхувлар, зоахалола, из юкъе вахаш зоахалол хулар. Из довна юкъе вахаш, дӀа ца доалаш дола дов дӀадоалар. Ше мел могаш воацаш вале а, мел цамогаш вале а, саг хьавеча, меттара хьагӀаттий, цу сага гӀулакха чӀоагӀа оццагӀваьле водаш вар из. 1994-гӀча шера вай къам мехках доаккхача хана деррига къам санна СибрегӀа бу-кх ГиренаькъанӀ дезал. Уж кхоач Казахстане, Кустанайски областе. Бусалба ди лелабе паргӀато хиннаяц цу хана. ХӀаьта Хьатий Махьмада наха юкъе маслахьат деш, веннар дӀаволлаш, нах вӀашагӀкхийттача хьехамаш беш, хьалхале лелаеш цу чолхача хана лийннав, дина оагӀорахьа ма хетта паргӀато хинна еце а. Махьмада ше хьабена никъ иштта дӀахо дӀахьош а хул. Цига халонаш чӀоагӀа хинналга вайна массанена ховш ма дий, цу Сибре Ӏобахача, вай боккхачарна хинна халон, сона хьахетарга, вай дӀаювцал, вайна, мишта да из, вай хьаькъало хьатӀалацал йий хьогӀ из хало, чӀоагӀа хало ма йий царна хиннар. ХӀаьта ер динцара хӀама къаьстта цига чӀоагӀа леладе хьежаб уж. Сона ховчох, хӀанз боккхачар хьадувцачох, вайна са хьаькъал царна кхы дукха хӀама ха йиш йолаш вац, хӀаьта хеза иштта дувцаш дагадоагӀаш ва со. Хало чӀоагӀа хиннай, динцара хӀама геттара цига ца леладайташ, таьӀа беш болча хана, из кхы чӀоагӀа, чӀоагӀа деш, наоборот, духьале шоашта еш, ер динцара хӀама дӀакхайкаде гӀерташ, хӀана аьлча, цига масал, цу наха хало тӀаэттача хана, чӀоагӀа эша хӀама дар из бусалба ди, тӀаккха дийшача наха чӀоагӀа хало хиннай царна. Февраль бетта 16-гӀча дийнахьа, 1951-гӀча шера, бусалба ди кхайкабеш хилар бахьан, коммунистий Ӏаьдало 25 шу суд а яь, чуволла из набахта. ХӀаьта Сталин дӀаваьлча, амнисте амар арадаьле, цу юкъе вотт из ноябрь бетта 29-гӀча дийнахьа, 1955-гӀча шера. Цу динцара хӀама леладарах, цу Ӏаьдало лаьца чу а веллав из, 25 шу тохар цунна. ТӀаккха тха даь-вежараш хьадувцаш дагадоагӀа сона, иштта цу Казахстане хало йолаш бола, цун хӀанз дезал хул-кх из. Тха даь-нана, тха даь-вежарий, хӀанз тха да цу Казахстанера, Северный Казахстане дӀабахийташ. Ер лаьца чуволла даь-да, а цун дезал выселка бахийт, геттара шийлача моттиге кхаьча, аракъе дисад тхо яхаш дийца дагадоагӀа сона. Цига чӀоагӀа геттара кӀалбиса хиннаб, шеллагӀа, мецаллагӀа, хӀаьта из хӀама шийна тӀакхаьча долаш, ший дезала из хӀама тӀаоттадолга ховш, из хӀама ца дуташ, бусалба ди леладеш, дӀакхайкадеш, дӀачакхваьнна. ХӀаьта Даьла къахетамца тӀаккха амнисти яьнна, ворхӀ шера лаьца ваьнна, хьараваьннав из дезал, хоза могаш-маьрша болаш, хӀаьта цӀена кхийтта. Шоай хьацӀабаьхка, хоза баьха кӀезига. Дезала шел дӀа-хьа цӀакъасташ. ДӀа-хьа цӀакъасташ, хьацӀабаьхка, баьха ший Ӏоажалах. Декабрь бетта 14-гӀча дийнахьа дезалах саг цӀакъасташ цӀабахка аьттув боал вай мехка. Уж баха ховш, шоаш баьхача юрта Пхьилекъонгий-Юрт. ХӀаьта Махьмад лоархӀаме а дика цӀи яккхарца вовзаш хиннав Нохч-ГӀалгӀай мехка. Хьати Махьмад яхаш укх Пхьиленгий-Юрта ваьха дика саг хиннав ер. ТӀаккха акхар зерате тхо даьхкад. Тхона-м дагавац, тхо кегий дар цу хана. Цхьа иштта маж нийслу йолаш Назране вӀашагӀкхийттар тхо цхьа мовлат дешаш. Темарзнаькъан вар ер Къосам яхаш саг. Мичара да шо аьнна, Пхьиленгий-Юрта да аьнна, аьлар оаха. Хьати Махьмад яхаш саг хиннавар шун юрта аьнна, аьлар цу Къосамас. Йо, Кетанаькъан Бембулат а, тха даь-веший Ваха яхаш ва. Дика саг хиннав из аьнна, цхьа иштта къамаьл дича. Дика саг вар аьнна, вац саг вар из аьнна, аьлар. Из-м куцаш дувца дезаш къонах ма варий, аьнна, бӀаргех хий Ӏодахар, жагӀамо вийлха а вийлха. Хьати Махьмад вувцаш, шоаш гӀала шоаш бахача хана леладаь дола хӀамаш, дуненахьа чӀоагӀа дийна цо асар деталуш дар цо, цо дийда дола къамаьл. Чувеча тхоай даьга аьлар аз. Шами Сулсбикехь вар тха даь-да, со Ӏумар ва. Тхоай даьга аз из аьлча, тха дас аьлар: «Махьмад дӀаводача хана тха даь-да Сулсбикас: „Махьмад, дӀа ма гӀо валар хьо, хьалвала укх юрта мах, укх метте Ӏоха. Укх лаьттах кусок лургьяр аз хьона, хьо Ӏоховре“, аьнна, аьннадар аз», аьнна, аьлар тха дас иштта. ХӀаьта, дий хьона, укх юртара ваха рузкъа ца хилча, дӀаваха хинна хургвар-кх из. Тхона чӀоагӀа пайда болаш, укх Пхьаленгурт бахаш болча наха, иштта дӀа-хьа арадаьлча, Хьати Махьмад аьнна цӀи яьккхача, Пхьаленгуртара да шо аьнна оалаш хилча, тхона цхьа сий долаш, цхьа чӀоагӀа, дий хьона, иштта яхь йолаш къонах хинна хиннав из. Дийша Ӏалам волаш, ший йоазонца перевод еш, назмаш язъеш. ХӀанз дийца варгвоацаш чӀоагӀа къамаьл ма дарий тхьовра, дий хьона, Махьмад-Сали вецарий из? Махьмад-Сали. Махьмад-Сали даь къамаьл. Ачхой-Мартан зерате даха тхо долаш. Иштта маша доагӀалча хьалдовла аьнна ца оалаш, тхо гӀалгӀай дий ца ховш. Цхьа Ӏохайшадар тхо зерате. ТӀаккха алхьам аьнна, аз пайхамара салават дӀаделча, Махьмад-Сали магӀа важа чӀаркъ аьнна сога Ӏохьажа, гӀалгӀай мехкара баьхка хьаьший ма бий ераш, хӀана даха шо эгӀа аьнна, дий, хьал магӀа даьхар тхо. Мичара да шо? Пхьаленгуртара да, аьнна, аз аьлча, Хьати Махьмад сразу хьахьовра. Хьати Махьмад ваьхача юртара да шо, аьнна, аьлар. Дика саг вар из, аьнна, чӀоагӀа дуненахьа, чӀоагӀа дийна. Цу бус, дий хьона, духьал Хьати Махьмада дола куцаш дувцаш, из бийса дӀаяхийтар цо Махьмад-Сали. Цхьа иштта тахан хьадагадехача, цхьа сий долаш, лерхӀам болаш моттиг я-кх ер вай юрта. АлхьамдулиллахӀ. Сибрера цӀабаьхка дукха ха ялалехь, ший цӀагӀа хьужаре хьайийле, из хьеха волалу къонача тӀехьен. Дукха дийша нах арабовл цу чура. Цо хьийхача наха юкъе хӀанз а цӀихеза дукха Ӏаламнах ба. ДукхагӀбараш хӀанз укхунца ха яьккха бола нах боацаш ба укхунца. Ха яьккхараш дӀабаьннаб, боккхагӀбараш дӀабаьннаб. Цар хьадувцачох хӀанз укхар тӀехьено хьадувцачох, дезало хьадувцачох, Казахстане волча хана цигача дийша-дийша, цигача хало лайна, дешар бахьан долаш, болх моттиг хиннай укхун, цигача иштта хало лайнай укхо, Даьла дин бахьан долаш. ЦӀавеначул тӀехьагӀа укхаза ший цӀагӀа хьужаре хьайийлла, хьалха мо, хӀанз мо паргӀато йолаш, хьужаре хӀама мича хиннай ший коа хьавенача иштта берашта, хӀанз боккха болаш боацаш ба уж цо хьийхараш а, юрта тхьамада хинна Кулаев Султан кхывар. Царна иштта Къуръан Ӏомадеш иштта лоаттадаьд царна. Из дин Ӏо ца дошташ, ший Ӏомадаь долаш дола Ӏилма лорадеш, из наха дӀахьеха гӀерташ, цунца наха пайда эца гӀерташ ха яьккхай укхо. Хьати Махьмада виъ воӀ а, ши йоӀ а хиннад. Дезало вахаре ший моттиг дӀалоац, хӀаьта ший дезалца санна къаьда хул из несарашца а, цар боккхача безамца дагалоац из. Ӏийса вар, Муса вар, Башир яхаш. Виъ воӀ, ПаьтӀамат а, Марет а яхаш, ши йоӀ а, ялх дезалхо ва цар. Йиъ нус яр тха. Сол йоккхагӀа несарий бар, шиъ зӀамагӀа яр. Соца дар марздаи марзнани, соца мара аьр болаш бацар. Марзда дуненахьа чӀоагӀа дика саг вар. 18 шера царца яьхай со. Цу 18 шера цу маьждигера цхьа гӀалатло йолаш, эгӀазваха йистхинна, е цӀимхара йистхинна, е цхьа эздел доацаш хӀама цунгара бӀаргадайна дац сона цу 18 шера. Несарашца чӀоагӀа дика вар, массане нахаца дика вар из, наха тӀера вар из. Цу керте лоаттадаьр да нахаца кӀаьда, Ӏимерза хилар. ХӀаьта ше а хиннав из иштта. Ший виӀий дезала зӀамига болча хана денз ламаз-марха хьалхадоахаш, зӀамагӀчарна, боккхагӀчарна а атта волаш хиннав. Бусалба саг малагӀа ва аьлча, пайхамара аьннад, Даьла салам хилда цунна, бусалба нах хьа кулгех а, меттах а маьрша бар. Из ва аьннад бусалба саг. Иштта цо цу боккхагӀчар хьадувцачох, иштта кӀаьда, мерза волаш, шоаш царна яьккхай ха белгалдир цар. Чам болаш яр цар. Тхона зӀамига долча хана денз тхона ламаз уже Ӏомадора цо. Ламаз бераш мара тхо деций. Со геттара, хӀанз сайна дагадоагӀачох, 5 шу, 6 шу даьнна варий хьо аьнна, хӀаьта цхьацца хӀамаш дагадоагӀаш ма хулий. Ламаз дика хьаде, бисмил Ӏодеша сайна ца ховча хана, цунна тӀехьа иштта дӀа а этте тхо, иштта ламаз деш тхо дахкача хана, тхо лелха ца деш. Тхога иштта даже хьаста-хьасте. Из дора цо, безам тӀабахийтар цо цхьа иштта, хулий цхьа ловзар царна, даже цунна ховр цунна цхьа иштта тхона, из е динцара хӀама цхьа чам чуболабе. Иштта из дора. Вай хӀанз со даиман из деш хиннад аз, да-да, Москве вуг со, Москве вуг со, аьнна. ТӀаккха цу Грозне тхо дахача хана железнодорожный вокзале со кулг лаьца хьалвиге, поездаш бӀаргадайте. Со чувоалавеш хиннав цо, со геттара зӀамига волча хана. ТӀаккха со чувеча геттара со, да-да, аз Москве вигавар яхаш. Иштта хӀанз сона ца кхердам бах. Араваьле, хӀанз ше мукъа воацаш, ше ха йоацаш, хӀаьта берашта цхьа иштта хӀамаш леладора цо. ЧӀоагӀа дукха везар тхона, массанена чӀоагӀа дукха везаш вар. 1974-гӀча шера цхьацца бахьан а нийсдале, Гиринаькъан дезал баха дӀаболх Шолжа-ГӀалий тӀа. Уж баьхача метте тайп-тайпарча къамах а нах бахаш хул. Динах а къамах а къаст ца беш, лоалахо бахача нахага хьожаш, ший виӀий дезала а зӀамига болча хана денз хьалхадоахаш хиннад цар боккхийча нахага хьожаш хилар, царна гӀо-новкъостал дерг хилар. Даиман цо дувцаш хиннар хӀанз тха нанас яьнна хӀама ма дий из, нах чӀоагӀа нийсача хӀаман тӀа, дикача хӀаман тӀа хила яхаш хьехам бора цо. Сога деша, оалар цо. Хьажал, деша деза, дикка дешалахь. Даиман деша хилалахь, дикка деша хилалахь, аьле. 1998-гӀча шера уж цӀабоагӀа шоаш баьхача юрта, Пхьилекъонгий-Юрта. Цига йоаккх цо ший тӀехьара ха, ший могашал кӀалйиса йолаелча, нийсъенна совгӀата аьнна салхьаж лу цо. Шийна тӀера маьл кхайкабар ловш, цунна царех доккха совгӀат хиннад. Дика хӀама хьаде деза, оалар, массане барт тайна баха беза, оалар. Иштта вар, дика саг вар чӀоагӀа, дунен чу. Цамогаш волча хана, е Сулхьаж, сога хьадалаш цо, цун Сулхьаж да, е 34 года даьннад из венна. Цо сона хьаденна Сулхьаж да ераш, цо даьха. Мара ераш Ӏодаьхача дика хет сона. Сона маьл кхайкаб, Ӏодаха ераш, цо хьаденна, цун хинна Сулхьаж да ераш. Ше мел ваха мукъа йола ха Даьла хьоахавеш, йоазув яздеш йоаккх цо. Июль бетта 10-гӀча дийнахьа, 1994-гӀча шера вай юкъера дӀавахав сий дола Ӏаламсаг. Из дукхача наха вийза хилар а гуш хул. Цун таьзет сона дагадоагӀа, дунен доккха таьзет дар из, хӀана аьлча со 9 шу даьнна вар цо веча хана. Цу хана машенаш кӀезига ма хуларий вай. Машенаш хӀанз-м цхьа дукха машен, хӀанз вай таьзет гуллуш я машенаш, сона хьахетар, дукха йолаш, ну, хӀана яц ала машен, лаьтта, хӀанз цхьа яха улица яр цу Шолжа-ГӀалий. БӀарг Ӏо ма кхоачча, дукха машен, дукха адам даьхкадар, тӀаккха бусалба бараш боацаш, цу гонахьа тха мел баьха болх, кераста гӀазкхий, гуржий, армянаш. Иштта цун цӀерах Пхьилекъонгий-Юртара кулгалхочо цӀи тулл цун тӀехье яхача урамах. Лоалахо бахача наха а доаккхал ду цун цӀерах из хилар. Иштта дика шоаш лоалахо нийсбаларах а. Тхо улица даха, эггара хьалхе улица Ӏилча хинна, улица дахаш да тхо. ХӀанз ер Исрапил, е Марат, ер Хьатим Махьмад, виӀий дезал ба улица баха хьабаьхкаб ераш, ераш хьабаьхкача хинна, е улица тоаялар мара кхы Дала хьакхала хӀама тӀехьа-тӀехьа тоалуш латт е улица, ераш мо нах ма дийнахьа-бийсанна хеспе варгвоацаш, из дика нах ба ераш хӀанз. Тха дас а, боккхийча наха а, массане хьебеш, иштта дийша саг, Хьатим Махьмад цӀи йоаккхаш саг хиннав. Дала цигара моттиг Дала даькъала йойла цун. Наха дукха везаш саг хиннав. Дукха Ӏилма ховш, Даьлеи пайхамареи яхаш нийсача наькъа тӀа водаш саг хиннав. ТӀаккха иштта юртдас вӀашагӀкхийтта массане, малагӀа, иштта улица, цхьа Батумская яр ер улица. МалагӀа цӀи тиллаш бакъахьа яр хьо, аьнна, иштта. ВӀашагӀкхийтта акхар уйла яь, иштта Гиреев хьабаьхка, ераш бейза, берригаш хиннад тхо цига даха. Иштта дийша сага тиллаш бакъахьа я вай улица, акхар дай ма хиннабий, аьнна, массане барт вай, оаха массане раьза долаш. Улица мел вахача саг раьза волаш. Раьза волаш, иштта массанега хатта-хатта, дӀа-хьа дагадеана. Юрта волаш, иштта болх моттиг хьаяь, из тахан денз хӀанз Гиреев язъеш улица яр. Даьла къинах хьабаьхка, ший мел дола хӀама, уж каьхат де дезар, укхаза де дезар хьадаь дӀабахаб юрта, кегий нах, Даьла раьза хилва царна. Дала ший маьрша болх болба деш. Даьла къинах эздий, акхар шоай да хӀама вувцар, цун тӀехьара ба боацаш дий, Акхарца къамаьл деш, Ӏа ца хайша ховргдоацаш, дий, иззал беркате нах ба-кх ераш. Шолжа-ГӀалий ГиринегӀан дезал мел бах, Махьмад даим дикан онда дӀа-хьа ухаш дийнав. Цига баьхача наха дег чу вижа хинна хӀуц. Махьмада ловш хиннар да ший тӀехье бусалба дина тӀера йолаш нах лоархӀаш хилар. Цун ловр кхоачаш хиннад ала йиш йолаш да. Мовлат дешача бийха дукха нах бар. Царна юкъе нохчий мехкара дийша саг Мамадаев Махьмад-СалихӀ вар. Цо дийцар, мел эздийча гӀулакхаех вазза къонах вар Хьати Махьмад. Даькъалваь саг хинналга а бакъдеш, цун тезета мел дукха нах айттар а. Хьати Махьмад, Дала гешт дойла цунна, 74-й годехь укх юртара цхьа бахьана а Ӏоттаделла, цу бахьанайца Даьла кхел а хилла, Соьлжа-ГӀалий тӀа тхо долча охьавера. Из охьавар цунна бохам болаш делахь а, из ший юртах, цӀийнах, вехнех а тхона боккха а хилар. ХӀана хилар хьона аьлча, Махьмад дийша саг вар, хаза макъам болаш саг вар, хаза забар йолаш саг вар. КӀеда-мерза волаш, хьалим волаш саг вар. Элчано аьлла, Ӏалайхи ссалату вассалам: «كاد الحليم أن يكون نبيا». КӀеда-мерза волаш вола саг пайхамар хила герга да аьлла. Иштта хаза макъам болаш, дешна а волаш, хаза забар а йолаш, кӀеда-мерза хьалим а волаш, иштта оцу гӀали чу цу заманахь гӀалгӀай массо а юртара, тхо долча гӀали чохь массо а юртара, массо а тайпан гӀалгӀай бар. ГӀалгӀай, нохчий аьлла, цхьа а вовшашна юкъе бохам боцуш, бусалба вежарий а хилла, йижарий а хилла, вовший мархий баттахь, мовлат баттахь, гӀурбан баттахь, даиманна воне а, дикане а цхьана а долуш, хаза ха яьккхира оаха. Ер Махьмад дӀакхелхинчул тӀехьагӀа, ер вахча укх юрта хьала а даьхкина, из дӀа а виллина, охьадахар тхо. ВаллахӀи, бакъ ма ду из. И Махьмад кош чу охьа а виллина, цун юхь хьайиллича, нур ма дар цун юхь тӀа лепаш. Дала харцдерг дийцачунна наӀалт боагӀа, бакъ ма ду из, оццул нуьре саг вар из. Бусалба нахана везаш, бусалба нахана пайдехьа волуш, хаза шен куьгаца жайна а, хьалхара цо яздина кхо жайна а дар соьга. Хаза назманаш яздеш, хаза мукъамаца и назма дӀаолуш, кӀеда-мерза волуш, бусалба нах безаш, бусалба нахана везаш саг вар из. Тахан ер цуьнан тӀаьхье Муса, Махьмад бохуш, кхоалагӀа волчун цӀий ца лу суна, кхо кӀант вара цуьнан, оцу Мусай кӀант кертахь, иштта ер мовлат йолуш вовшахкхетта а ду. Ер Махьмад кӀентан кӀант, кхуьнан бераш шайн юьрта а даьхкина, хаза шайн хӀусам а йолуш, хаза бусалба нахаца гӀуллакх а долуш, хаза ерш охьахевшина, боккха а ма хилла суна и Махьмад сайна везарна. Дала, веза хилла волуш Дала, хьаж-цӀа баханчеран хьаж, Ӏумрат, зерат а Дала къобал дойла. Дала хайра сагӀа а, мовлат а къобал дойла. Беллачеран сий дегӀе дӀа а кхочуш долуш, дийначарна тӀебогӀу бала буха а тухур болуш. Вай къаман хиннача Ӏаламнаьха цӀераш йистхургйоацаш, наха дика дӀайовзаргйолаш, цар сурташ хьалдийтта дохк паччахьалкхен мехкадохкан музей. Цу юкъе да Хати Махьмада сурт а. Музей болхлочо яхачох, цу муйш наьха цӀераш наха юкъе яха юс, хьачӀоагӀача наха а доккхал ду, иштта дукха вай дийша Ӏаламнах хилар. Укх зала чу вай бусалба Ӏаламаша, вай дина хьалхалаьтта нах хьалтеха ба, дукхачара истори дӀаязъяь, е малаш ба ховш ба, дукхачарех оаха телепередачаш яьхай. Тахан хьоаве безам бар Гиреев Хьати Мухьмад яха дийша саг, из цунах хьоаваь, цо дӀабихьа болх, укх къаман цун дозал ала деза, Хьати Мухьмад зӀамига волча хана денз царна цу Ӏилма тӀехьа хилар, цу вай бусалба маьждигашка, медресе Ӏаламхо волаш дийшарга, тӀаккха дешар кӀоаргде, Сели мехка йоккхача медресе ший Ӏалам чӀоагӀдаь, укх вай гӀалгӀай мохк юха цӀавийрзача, медресе хьеха-хьехаш, дукхачарна из Ӏалам Ӏомадаь, из дукха моллаш баьннаб, цо хьехаш, из хьалхалатташ, цу Ӏаламнаха, ший из бусалба дина чура хьаькъал, денал, из деррига дӀахьокхаш. Ала деза, вай е революци йоаккхача хана, вай къама тӀом боалача хана, из Далаково юрт йоаккхача хана, цу тӀема дакъа лаьца саг ва из. ТӀаккха цигача я човнаш йолаш, иштта, ала деза, ну, майрала, денала, бусалба дина чу хилар, из деррига ший чу доалаш хиннав-кх из. Йимо нах вай дӀабувца беза, тӀехьа тӀабоагӀачарна цар лелабаь никъ, цар леладаь дика хӀамаш дӀахайта деза. ВукхашцангӀа царна ший цӀи укх къаман йитай-кх цо, ший лар йитай цо, вай къам дебалуш, е вай республика дебайоаккхаш, революци яьккхача хана денз царна иштта хьалха лаьтта, иштта саг ва-кх. АкхӀар сурташ дӀахьежача, иман, эздел, акхар леладаь гӀулакх цу сурташта гӀолла даже хӀанз цун истори хьа ца хой, хьа сурта дӀахьежача, иман бӀаргагуш да. ГӀирсагӀа, тӀаккха тӀехьа тӀабоагӀачарна мишта вай гӀирс мишта хиннаб, вӀаший гӀулакх мишта леладаьд, из деррига укх сурташа хьахьокх. Дала низ лолба вайна ГиренаьагӀан Хати Мухьмад мо дийшача Ӏаламнаьха цӀераш дагалоаттае а, цар хьадена хоза гӀулакхаш доаржадеш дӀахо дӀадахьа а.